Tubaramukizo inywena bakutondera hantekanize kibonomu amabara Julius Muhendo omusajja omuliso mwihaba moli musibire muta mwebale Easter kiro kineri Easter Monday Easter chakalire genka Easter ubaire genka Easter Monday nchakaliti wa to chakairege nchakalige mama wange mbize postingire mama wao musikimu tabana basi agusaramu nyowe mama wange murungi kunsinga bana enywe abana musazirege ati ekikoro kisigara nikyo anti ni origin nyine photocopy ndi duplicate bojaba babi jibisambu mama ali umite mama ali gumite abana comment section chara abana mwebale kona mama wange mwenda bambe arabagini basabe number anti basi warambu jeni ati iwe ngomisize nkona mama wao ngajaba namugira akamanyira mama ngali gumite akali muto mboko number ngiba iza bageye bajagale aino musayija mumuleke takutoza ati nyowe irabuli arohe kisaje cyaendaga kwana nyina waitu kisaje nikijo ntikyali bato ena kusanga kipakingire gali kipakingire yagamba wa sister banga hati kiro kimwe twajja twamusangaho apayira kapaka saa 12 omuntu hakwizira kipakingira kagali yao kikulinda nti bakihulire ebyo kulya kikunywa chai twaija twakisanga tukakigamba iwe otongera kusara hano mwakibiri tuki twakigamba omuntu otongera kusara hano kamukaba kali we chendaga kunaga mama waitu mulavu nanga iwe leka bayiraba tiba kuhulira basayija nikimunaga mulavu tukakigamba mutongera kusara hano kandi batakiyolera omaliro fakire machuro bazagaho nikerekereza danka mawe nyawe wange muramuibayo mundeke bayiraba muleke baite namba gibagabire lakini mbani ngibagabire namba gibagabira bagiye mama ngata kutoza tukuzire takutoza wa baite kana hondeza wa aino musajja wa yata akini mwana wa kutopinga ili tukwenda dade utula atumara baito okimanyire obusume bokusinga tububira muno banyina baito mwana iwe era tubabura nyora era jeno kahura gali ekisaje kikusobera mama wa kuhura kubi mukago nkijuti manyire nyo musana kwata kisanga ngenge kuteka na media nkamujuma murwaganye time okula nyowe ngeni mbubira na mama wange ndasanga tinyira bamukwana sister wao bajja mukwana era bajja mukwana we batukana nabo nyina ngere mpulire mpani nyamukengere mpanya at least abamukwana angambira then mngamogo wa ogowa baikandi ati ono kyala haraba sajja babeta bagumite namulemberaho abakasese bagamba gabali umite omusajja nakukwana yo jeni nakulya nakwana mama wana amuliya nakwana sister wana amuliya family yona nabalya bona yo kusandara nabasajja nyara we manyire aro musajja we manyire wetu boje bakanye nanyo mukora kubi boje nyakiri kwana nyowe obuka bireme tulekanga negenda handi akiri jo kwa no munywani wange antata roho nyono umanyiro mike yakozere akaba nakuana mu musiki umusiki maba yaukana kubi be getting disappointed ekyagambe agamba nje kusasura mali yagenda hali mama yamuli kandi chika mama bantu basatu gambira bamba atara kugambira tasagamba mama mwana ongefeka akungwana tata sobora nayo kubana swara yamwesa suza yakwana family yona barenya egini yobo moyo kusakuntera kwa okusandara nabasajja misa kuba kuchekeza kubanzire ebintu biriyo ataro nabasajja atara abasajja bakwana nabatabani babo ego aro munywani wange omuka omunywani wange omu yakwanago muisiki na ise namukwana hatikiro kimu bagenzire kuswama muisiki bakezangayo tata aswamire araha swamire nomutaba naizi aya jana mojo wa mutagale udasi nandile udasi mbudadi okora cyane mbukandi okora nyamuze kuswama mukubi bulamali zile koza uburo amira ndonge so ate bintu bibiri common iwe nkugambira kintu baite ajabana abantu bahemu umuntu wiwe abantu bayina anso abantu bayina ati otoko jukoro mukayikoro nya postingire mwana we inenda mujukuru niwe mutu weke abana mwina amana abana mujukuru bano akakayikuru bokaro ndi baiti karafani kazara nanka iwe akero jo kwana nyowe
hakera tagenda kagura bakagenda bakagura malaya cyane bika rubiri bingi Portland Kings manya kitarafanizi mwajebi nyoka mbazigirire mwajebi Freedom aliyo busikio wazire yakoro emirimo yabagimanyire kata hayo Kings masindio kaliyo kulikuli manya mwa Paulo manya bingi bikaro mwingi kandi ati biro bino bakasara ne bei ngumi 3 kubona ufuna yiki ngumi 3 na sano kutesa na kusalira 5 biri abo nabaga masalira agamba tinyina ni mutesa na kusalira nokora bagama bahora nokora bakoraga baba jabani nyokora kiki tukati misano genda ali mu mukayikurumisha nanga ino mukayikuru akakayikuru kali tikarafa ni kazara bambi akakayikuru nakali wumite baba nyare arabiti byo tasakura bananye mureke kuhoro susubo jenye akakayikuru kali wumite mani yanyoka boyine abona kaba bakateze nduru bambi abo kakanulirwa cyari abo kakahanika amaguru wakaroho abana bojo mwinama amukora amahano umujiba kumweta Benoni amahano gali munsi jeni amahano sukaboyine ngoya kujukiza abasayija abatukwana muri mu media mutuleke oli musajja kukala mu challenge ne okwemongora mu filter okwemongora naibo okona bakurole choko kujja kwana muhara wabani mutuleke ngoka kubajukiza bako nonkwana bambi mekinga shoti oli mu media kengere akwa tujja kutaboko taye kujja ensoka zetu tuzimalia media tujja mu basho inlozi hati wamaya jeni mukwatege mbwezi hati mujje mu nyambo na okona mutuleke batuleke bambi ina waire nakwana na ikara mu challenge mutuleke mukala mu challenge mukwa kujja kutukwana seba kujja kungamba kunyenda obungu wangene otuleke kutika kuandika caption zimba kwangu wangege twendisaba kwa noje kunkwana mekinga shuwa TikTok ogige edeke ya business ranga business yamuleke kuikala mu challenge zanyu ne okoso umuntu akubaza no okora ibintu bingora akonda kulia hamunwa nawe okay ngene okulira hamunwa gwa nkajeni muravanyo mukazo okulira hamunwa ne kwa kulira hamunwa okenge hata kujja kwana nyewe obutwakataba ko jabiteka mu media okenge kwa kuvimba alije mutuleki okay mbeni sa mutuleki kale bajenye nyoje zingambi nibo bamwe abakurenga okurwana kufoka baserebu okwa kufoka serebu nakwenda obwa serebu bara bakibendo bwa serebu ari bojara abambizo bwa serebu bari mugwambe wa serebu watauni arabendo zire bakozere buli kimu cyo nakwenda ku trendinga umuleke tukunamira mu kamera mu sate kindi baina kuikiriza nta rone bintu bindi byale mubireke bintu mubireke bana ya batawuni bana roba serebu bukulemera myaka yawo yo bukuru mubireke bojara abasayija bahambizo bwa serebu atawuni hano dera abayisiki araba buhambize kale cyo abasiki katwikale munanga mu bwa serebu tubihambe basijja mubireke tibi kunyuma abasijja mubireke bwa serebu mubireke itabisiki bukunyuma kuba serebu mukunyuma nyuma akiri kale amazima mbeni nsaba akonyo amazima tinkasoyero wakati kuliko abantu wetego bakike akonyo ndi mu media ndi kale nkusaba kwa abenda kunyenda baba nakunsora ajja kubana mu media ekimanyira na waba nandura bambi features band wange nayo tahana media chikamba nsaba kwa nojja kunkwana making sure features band wange ira ata media feature ya wirinka feature ya uniye my man if you are there band oli mu future busa future ndi oli mu future ana wenko nakateko ngogere muhamani kenge ando musigi na muhamani chomba ini nsaba bambi obokuba oli yoko making sure account yawe teri mu videos zoko imonga mongo making sure mimi okuranga business nkao bakurangira business okenge atali okara mu challenge la ene stack compia obona yoje ninja ninyikalira ebintu bipya obona yoje ni kwemongo akazi nako tinkenda mali akastock kompya abakazi bakuba nankire bakuba atabukire no musayije akona je stock kompya na leta akazi na stock kompya anyo ni nyoto kanto kunkenge nyoni stock kompya stock kompya Nsegera nze ndi stock kompya nyaka zina kantamira nyoti kakuntama abako nkakozesa okakozere mira cyari njaga kaikara mtu ndona aka stock kompya mama nyende stock kompya aka mama mundeke nyoje ningena nebigenda tomanyire bojo kwanga kujukiza abaino rugambo
abagani muntu kalamta kutukalira mdala ni muntu bazaho timuna biyokora twena muramu atuni kyokora ogano ndotaka kuja mwaneba kuja tuhesa tena business mtaoni chokazi kuya mwawo okuja kukala business yene batu hesa koko bayijukiza mufuna mukuhesa mwese level za bayi kuikara business za abandi okuja kukala business yabandi kuja tuhesa kiki muno abaki batayikara hazabo mugawe karaza nyu muntu hesa turaba hano muntu hesa ola ko yimba from nowhere na yimba mwayi akuja kusiba business yo muntu ajeta yakubisa kumara abantu mire orugambo barulekere itwe iti tuna mudala kutukugalira aho inarulekera nyu orugambo barundekere nitukulira ajenye ngo kubayijukiza umbujeni nyatune baga zigina mufumbo wa weekend zigenda mbuki omufumbo wa weekend toti baga ni nyaina toti baga zofumbo wa weekend nyonka tira kange toti bags akigambo kiri sayo nenyo kakirona mbajungu nikobaze toti bag zigenda weekend marriage atoko kusaka kama kanika weekend marriage ne bayirendaira okay ngeke katanu kya mukaga kesabina kya balaza bakiyali mabana batatwalire mwenda abani yembaga akwa abategere nyinenda hati sa nyinenda musike misteko kofuro okay ngere musike misteko kofuro cyo haba zitegere nkugambira mboja bana mwebale mfumba wa weekend era turaba razara kandole kwa kana wakata kwa mkaga kwa msanju kwa mnana kwa mwenda kwa 10 kwa 10 na kwa 12 kwa 13 next January babana kwa bazara abana baga kubeta Esther ndiroba Esther Pasco abana bampagire bambi abana bampagira abo ijora ngaho tuti bagabanga abana baje babugura umwe bale kweyungira ufumba wa weekend bukunyuma murikegera kusubira byemyaka tibikiali tugere mufumba wa weekend tuguruke yo yabunozo bai kandi nkugambira no boragenda emirundi 10 okakuta sinki okakuta etoyi okakuta buli kimu ajja kwijondi nawa mugambe nibyo bime bigambo byakugambire okengere yes bibinte bindi byerekere muleka kucho mugongo okugenda leka kute sinki okute sefulia weekend marriage ogano kute sefulia okute tayuzi nzerete okutira je na sangene byera ita bamutukora milimo okute toyi no genda baneiba bona no baramukia orota moti ofunene namba za baneiba bono bahirowira na manamba ngombo likarana ina waresere ontere okolohoki tali wabandize kugamba tali kugamba gawe child barageze mu musaija koro kutuwaire ekyamani muno myamba yale kitabo tojesuka libatogende namasuko rugayo gogeze nondi najja nagabyama agamba ati okumana kwogia okwogia spams zole za domino na nyoni yani nyongera kandi nekintu ekindi nobora kora styles zingahe zembwa zone za kape zakyo kandi kamagu wa siringi okachinki hanka hona ngwenda kugambira omusajja mwana omusajja in most cases some of us tibatwalira tibatwesweka. I'm telling you. Abantu balina kenga mazima gana abamati banti benda mazima timuko na mazima bana inywe jeni nobora chinkia mpaka asiringi no ndalia mu no ndadie ba amye no eteke manya kitiribita bakusiga banchawire kugambira omusegete bamuyali bakamwebika ngonga kubajukiza bagenda kubaleka kandi ata abasajja mbiro bino na statement ke tukozesaga omukazi mwebanza ataka kwebandiza mali oto omurubatira ataka kurubati mawasajja bakurubatira abakazi bakusulibatira bambi bakurubatira era musijja wonyina ndibatire birungi bamba yawe kundali kundibatira ogwo omwende ego mawe era tata batira mwende era sebo tata nsense buse tata shizadinze nsense buse nzenna nyonkugambira era nsimye tata nsibira ddala nyweza era nsiba abasajja bagambaga omukazi mwebanze atakwebandiza era Yesu nyongambire iyo tubazabaza bana inga kuzara yaka baby nga kuzara nyo stoko mpya no stoko mpya bakazi na bata stoko mpya stoko mpya andi mula vempya araja kweniga amaliaga kwetuga ayeteke mamugwa ngoka kubigiza bana enywe era na mlimka kundule hano ndake kunyete ibere kula ateke kiongere kilo obo butu piece niwe alesere daddy mpora ibotavye byana otatie byama abarogo bakono kona bahama nilekayo abikozere daddy bakazi bakoroga relationship abasiki TikTok bakuziro kandi njeti nkuziteka yangeti ngiteka media bakoroga relationship abana utekegesinga nemngaro omono mpostinga ngano barakutolereza mkono tigwana nkono tigona nibagufuna mkono gwananga
abana bazibu ni wafune emikono ni wagambire omusyali posting omukono gwango gambo guke nguma nayo yiyo ndi ngambi omukono gwa Julius ogwo bojo ndamukizo kanda mjo kankarabyo kana karango ndamukizo batata bange bamama bange mwebale kumpagira mbakani abaenda batakangura hoge kiki kusuli ya business yange kujja kumpabuza business ingikingura diherum abakora bata Taota kaguraga na kitu kiona chokara as the business yako habuza hati jene room tukotaka gikingure room kingura dish hata kwenda kuja kusagika mu room mpyaka room ba Julius ngambire omuntu bwa abantu business okagitandika yana waro najega na girora najega na rabaho natagura no kugura nanyina kujeregira business yawo omaze kufuna room azize kutaka kunaba kujere ngirambo atakutandika di hano kuruga audio kenge kujeregereza akusana kwenda mukagipangisa mu timanyire nini kwe habuza akantikire sente mukwaga kubajikiza bene msamu wekazama niyoganyo hasi nyonyi nabantu banga abanyinda baje nibampagira okenge obukoze kwagira je nijo mpagira liso ngambe wewe mfuna amani suko ngulo ngaito ngaba mbijeni hati kuli okoleli yote tikwa kunteka pressure abantu betantu mga kunteka pressure ante ujukenke ali hali tingafurukiro chokana hondo nakulindiyo onkupanga ampora abantu kwa tutwalira pressure za mba ko mfunire umu giro tikiro tenteliyo ira busa yonko ya pressure yang ngenda pesa yange okay tota mbati ihanu kandi tinkwa ba advise business yange oboko na advise kitolera be family yenyu bagenda gitolera nyoko na somo kiyaro business yange tinkwa advise zanyu manya hata korora be hanu bekiyamire ina koroti nikonya kiendeze so mbeni sakajenja kanyu mukakeze mbyaro kuli tiwa kanu kangarabiyo wa advising he ya business erinka abatinga meringa obanga mbende bajaba tibameki bakwenda habukuba nyowo banonya advising mbanza kukaguza ngamba ikintu yo kunya advising ameki yawo kirinka nyoti ngona advice tinki ayena mutampa tinkwenda advice ekiyawo okunda business rate neti bagikorera Julius ngambire nyowe mpa muntu advice aginsabire Ndimpa mtange kugamba ati Julius mawe ati kiterete hivyo wagimanya ati kane kiyamire meti kiyamirenka yabikusaba kandi nabakazi abaisiki na tibali nabasiki bonka nabasajja bali mu abadoma abakujja ni mwikara business za abantu mutakwe yinduza mugende noija okwenda nechayo ginywaho nekyamusana kiriyaho nabanguzira bumere banga butina obwikaloho obuli abantu nibatandikana kutekeza ntaho niho okora okengere ntekeza mbe inamusho business oginamusho yazi na customer bwakwijjo kwenda niwo muramuze mbo hata gamba yara omuntu yezire muangaja kuwekenga kanka kutera na kapwedi mbo hata omuseire muno yanyoko oba yaso enyoka ina business nkuga muntu naijao na kuzimbirira na ikarao nobotunzire nkende ye mulingo gibaye town nobotunzire ati mwana imbani sabo mpoli ye mtiwale bila mazekoro aziro tubalisamo kazeni yozanyo hasi nya business yendi ngona muntu kubota ina business mu town ikaramuka omwanyu ikalire nyonko bagamba nyoba jagama ngirenge sombe amazima gali bane mbagambire abamwine bisirani niga amazima abamwine bisirani kike kwizira business yo muntu wasibaho tajakora kandi business batugambire omujja mukayikara business zabo tibakora musiba business ani munyura amaizi tibakoraga akosoma bakuburaga bakasoma muishana mu babingire no sanga mwesombere bantu ngabatano musanyi mu business ya muri mu rugamba nyonga mbe muyangati ngo na mu kandi kankugaye kinu jeni obokubazire nyoti ngo binga bakasoma mwe bale kumpagira mumbenda muno bambi chiko bokubazire gule kitugenda ajikenda bakasoma bakusanga holo ndi muri babiri batina bategeza dere katugeje ni kabatwese de kansigaloho nyodi duwamale kankugaye kinu muteke mureke tubingira bakasoma bayi business yabo lekaba ina meki group kyabayisiki abantu abakusinga batina kwijjamu batina mazima bantekeza baje kunsigalo dero abana tundura hati kwesanga ebaga bene kutuna mtwale bine kichweka agambe bamnyine ebiri wagimuhereza okay ngeba muikaliraniza aragadero ndabagenda ngabo babaraho mali na gasoma na agenda muleke kwesibira business zaidi nyego mwangengira kateba akakam ojeno ikalira ojeno yemera nojuwa oli no bwakoleki makujwa ira business size tokuzirora weno kwebuzabuza tutukwa na device zanyu business obote na business boku bote na business tukukiziba kompeza device yawe nyomu mutulekera mata na business lwato za device kanyo boku wena business pesa device ngikusabire tota kompeza device ntakikusabire okenge okwasanga mutakoza device nawe wenyina gietaga abo mwanyi bonyine ba family mwanyi bakwetaga device akwate bena business okenge nyina business na business omuna nyina kolemera device na forget device mbani samuleke kunkengera eta kugamba jena kufuruka dinja kufuruka nyendeze tingwa ebintu kungengera hati jene room rent agenda ya nyoko yaso ya nyoko nkuru yo songuru
hati rente yakulo gibara utangibaranta onyabe ningisa sura kagibaranda agibarata ngibaranda abana nyamune mu family leta abakota mbene sama mumanye level zanyu mbati jeni ola kulele simu hati jeni mwana kotaka furukira hati rente tekuchwa nyatera nyoko mugambe rente kunchwa nyambo obobaro niwo kona nyetega nyambo wa rente abantu mwenda tubaze kubi abantu mwenda nanka mukonsiya mubi okenge konsiya murogo buli oboko akaito karawikalira mu mayisa bokajiwale tinkwa advise ya muntu business yange oboko ze kumpagira kandi no turabazaga akaito kakakwika leka gatunoba okenge leka tunoba just likajoleke bujiwara ko yindule kubaze kibozi cyaito kaito bwebwe kwikire dijiwale mburungi jore nkaito mburungi leka complaininga abo batwikaraho abo no tubaze kintu kiriyo mugenda ni muikara business zabandi ni muzikalirira mikisa yaitu okenge aba bakasoma ni batayina amazi magali banenye ogenda mu business yo muntu okwenda kwa ya advice ohagikusabire oba advice ge watagiye yakora business yawe terina business yonka lero bukikujja bano abaramukati banyineza abantu abo tingwenda okwijo muka yange okwa advice osangire mukamwana we ndi baitu entebe eno abakutagitu noliza hano paka kameza kanu abakimutakateire hano okenge ewe tubijiwaire bambi advice tukiyayenda tingo na advice mbufumbo bwange tiko advice relationship yange kandi ebibi ditara tumanyira mbati jeni omusajja we na mukuru muno haliwe ati tamusime nini ogera kubyama nawe omusima nko nyo abyama nawe musima kamusima aramaguruga mutona mutange tukengera mbati kurura musiko tamusime ngo nyonka musima kanyi nko ngako bajukize cyo butukwa twina basijja baitu okengera okoli munywani wangu musijja tamusimire twale mbaliga zawo gende baitu jeni okusoora kuba no musajja ainangu bestie obeta bestie waye ngo ali mukazi timusobora wa timusobora ngo bestie ngo ndi mustoka ampiaka atokurura hapo kwabona bambaye nyina mbamisiza bo kwaka wakamanyire ba bestie hato osanga nyono no mwisiki kikushena cyane no mwisiki agamba ngo nyabanywani bange batabasajja bonka nabo nsonga ki ngabanywani bange babasa abasajja bonka nyowo ninkwenda ndi mu kudatinga oli mukazi tosa kungamba nsonga kejo ntabanywani bange batabasajja bonka boja abamutu bere mu relationship omufune misunderstanding zinatera bestie waye na munyumizambu hata kula jeni mukwasegena kino sabukirege akunyumiza na babi nyumiza na atidere kandi bambi tindi celeb mbeke nkafuna mukine kizibu mbaba kwa abantu bamanyamanyiro osanga ebintu biri basire akosanga lo wanyumiza besi waye amanyenta atikituka amanyenta mu media mawe nenda ko basoro gambo jeni kandi abana evidence mbo mojo wange no amazi magali ngo bajukiza nyo musaijo unye tali mu media amazi magali tali mu media kandi no mukazi tinsako banyina mukazi ukabwina bestingu musaijo besti aikale besti na atirane simusamu nana munana gwekiro besti kandi most cases ba besti baba niberia mututamire baba niberia ngo besti nyoto ngenda omanyo nyira abanywani bangi batabasajja bonka bata nyoto ngenda na advice relationship yange obarancha omuleke fo depression enyite akonyo manye ko koto yile so manyi bancha wakelenye ndara depressing ngiro tingira buire boko yehumuza mumanya hati abako kuranga abi nyo bachiro mutima tubichire bicyuka byensoni biro bachire mutima tubechire bicyuka byensoni ngo ngako bajikiza okunkucha kero mutima ochire mutima hansi akubanja kandi bicyuka byensoni bikusigani bibanja bitahanti sabuni biwerera okuli okyo hiriro none nikiyebu mano na general so tumuke tumanyira mbate jeni okeri mu depression wika kachumte akote umuza no but kandi ya umuza bike bikwe umuza but kandi ekikiza heartbreak ba relationship bane ye mundeke muteke tutije ekikiza heartbreak, it is a new relationship era me am fine that's why I'm glowing bari vakagamba ngu bana bayo nanka nibifunda yogurt nabandi na yogurt na Coca-Cola kandi namufunza zitayo bikiare tukosa Coca-Cola na yogurt haruna nka yanyimiza aramunyano anga bitunda ezo zimufunza yogurt egena yeko kagamba ngu ina customer ya izire ya mugambo katekeyo nojja
ku mitingo musajja wao ngoito male dakika 30 hato mukazi mulinga akarora nagamba nti mulingo yabaire agazihire muno dakika 3 yazirabyaho ngungu yagenda kwike musaha 2 ngo akagenda kayayo ona hafundire kimu atayerura yakwerura yo gamba kawukali no muhanda gufire no muhanda gufire niyo bita overdose bari bakabagabira dakika 3 leka dakika muhulirize na instructions foreign instructions bambi yatere nduru kujya kwerura yati busayo leka nanka yiwe mferiso wakamugambe dakika 3 yatekereze dakika zitantito mali sahe msaibiri akamtere simbutali bunu arata arambazigu ya mahiro gundi kunanka mali gufire watu bakuliza instructions muzihulirize bambi mukenge mutuhulirize bambi nyini yo magambo ole jina gulenga tino mugamenka enkaiteni teko na brush teko na maize kikuta na brush toke na man na jina gikuta na ginyebura oba ginyebura gaba jina akanguze ngaito kichipuli ngamugamba akanguza nchipuli hatogo bamugulize obubazi yakola overdose ekaje gamba bakamuze bibaze bifuye bitali ni akandi mbazi gutakole gukakora oyira akana overdose arabiyene nakufunza kimasi gaza kaworuka tiito boja abana ba town hano so mwebale munaba kutuhodira tuli andeka za ekibonomo ngoga kubejikize nyaye jiwekeze kapisi kanu ka Geraldine obukano kendo kegombire abakwa tero nseneke kiyokulya nkuliba kurungi nseneke kiyokulya obukano kenda akatupisi kanu nkakwiki abambi nkana delivery boja bana banyendeze yo abana ba mabale amagenda kagadi mubale kumpagira abana mama bale bana bakagadi bana mumpagire bana babuserukanka 40 abana bampagi gorobya by the way kankugambire kino abantu abatwenda tibabana bamuno mali kusinga obwingi kusinga obwingi tibabana bamuno bakusinga batekezo babu ya competing with them bamba ro mukazi bamwe munyama moti bali kumpagira nyobu rentuketa uneno genda hairo ko harira ndora lavu ya mani no kusinga aro mukazi akampagira bambi juweri amanye nkamata manyanya kwa delivery kinoboko ntamamanye abaka wa kinobe akafanya namba nga TikTok bambi ya zinke message kakonde bag amazima katifu na borenya gikola delivery kinobe kama msaloni omukazi go nkamusanga bambi kahonira nkahonira nyamugamba ito tukola delivery tusikinga busikinga nale bujinga yote sabikora mukazi we bale kunyenda time ebale yeti ndima betukani we bale kunyenda mami we aka surprise akusaliwa hoima kasokendo hano akusana aliwa hoima kasikinye malo manyame zitukana loka ya face akusana aliwa hoima kasikinye hano FSID abantu abasinga jeni kutwenda tibaba bamuna baba harayiro nabulu bali batwenda baita baharayiro ko batwenda kandi ati nyo kinte kinde bameta Abigail niwe abi wabele kumpagia sweetheart kandi ati nyo ne kinte kinyari ya risingire nisa basajja batwenda munono kusinga abakazi mali babasajja na Joy bambi Joy bajaba na mumpagi tisakubaza bulo meibara bulaka mpagire mutabihirwa kala abantu bano benenge ba surprise ngire mbambi amanye mutu kubahara choka risinga jure sokatega mesende zawe akaija okagamba kale kaziguwe ibo tumukazi oni nyina mwiki akantu kai bojo abiwe bale bojo timanyire bana nyemunyekeze love no lip kangaraje ndekanda bya akantu kana no lip gloss nkubutunda bambi bono bwi mbese kinda kutunda ndi basena bojo ndi basena amanye wewe ni mkazi mwekambi ni mkazi mukozi lip gloss atika mukakawiremu kaka bakalimo bamto sabikenge kanu karuma kalimo bambi ndi basena lip gloss kwano wenda ko biura atika mukakatito bwingi bayira wakati tonka kaya atika nukakuhera muda kazinga okwesiga kati tito na yito buroro nyanyine muntu bilira sibane mu bwini kakutweke bwa monanka tukweteke bwa mono mukuja buli pakiti obuntu jena bwine nyine obuntu burungi buli kilasi mwe byule mwe kolo mwe tunyuninge bambi nyine bokuhindula eminwa nyine bokusigara buli kakala lesi ati dora singa mbaire nyino mu girlfriend nkubayita samu yiri babuye bono kuyengera okesiga kurungi kanu kange tikalika kasemo kange ajike kano eva sample kakora kano kumyanga emino ekumyanga sana teko teka kala yona yese emino kumyanga sana myanga sana bazanzo hole sound yazire kali zikizanga sisa kale mubai yaza tamuseni sound niyo yazire ukasiri wala sandeli ya mzuri sema mita nikiobo yini